Saya mungkin pernah sampaikan, marejjing tu tauwe pagau'i parentana Puang yakko macarepe atie. Termasuk sempajangnge. Iyana macarepai atiwe, penuh dengan dosa, penuh dengan makanan haram, minta maaf, marejjingngi pagau sempajang. Iyanatu sabana sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Jangankan makkeda macarepa ati, watakkalewe bawang macarepa, de nakkelorengngi agamata massempajakki. Makanya biasa engkalinga gurutta makkeda, "Iyakko lokono massempajang, pitte-pitte wajajutta meloe tapake." Iya garo barua gurutta nasettania. Engngerang-ngerang ero wajaju makkeda, "Oh iya, wajajukku iyewe. Ditetti pusekku welliangngi. Hallala iye, mapaccing iya." Inatu tapake. Tapi ko tasedding-seddingngi makkeda jajukku iyewe, purami asa pakenna sappo kuro, menre nomoro'na, nariang addui welliangngi wajaju, aja tapakei. Nasaba magai, hukumnya haram. Na yakko engka wassele anu harang ipake massempajang, minta maaf, de naterimai Puang Allah Ta'ala sempajatta. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engkaki nappitotoreng maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae, delleng akkatta sangadinna tanra appoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Toli-toli madecengngi rampe-rampe agamana Puang Allah Ta'ala ri pattujunna riasengnge Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarengngi hidayah. Aga riengkalinga iye wenniewe, narengngi hidayah, narengngi allomo-lomoang, naipagau aga napparentangnge, naininiri sininna nappesangkangnge, nato mancaji ata salama lino ahera, insyaallah. Salawa nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Peristiwa Isra Mi'raj ini hikmahnya luas. Bahkan weddikka makkeda sebenarnya ro peristiwa Isra Mi'raj pappaggurunna Puang Allah Ta'ala lao ri sininna atanna iya meloe mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Pappaggurunna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, pekkogi cara nawedding namalomo to siolo Puang Allah Ta'ala. Sehingga terjadilah peristiwa Isra wal Mi'raj. Ale malebbi'na Nabitta Sehingga dalam peristiwa Isra Mi'raj ini diawali dengan apa? Mattengngangngi Nabitta matinro-tinro, lewu-lewu ri batu massalekoe. Tidak lama kemudian takkappui malaika'e. Nainappa nala Nabitta, baru dibedah dadanya, terus dicuci. Hikmah yang pertama, makkeda magiro naipaccingi atinna Nabitta, macarepa memaggi. Makkeda de, iyako anu mapaccing ibissai, tattambai paccinna. Iyaro sebenarnya ko to pura manre, de namacarepa pennewe, nasaba anu mapaccing mua. Neke loki mite tattamba paccingenna, makkeda bissai-bissaiwi na mapaccing sirita. Selanjutnya, epaccingi atinna Nabitta nasaba seddi tanra makkeda iyaro appaggurunna Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro Nabitta malomo matu siolo puanna nasaba epaccingi atie. Saya mungkin pernah sampaikan, marejjittu tauwe pagau'i parentana Puang yakko macarepe atie. Termasuk sempajangnge. Iyana macarepai atiewe, penuh dengan dosa, penuh dengan makanan haram. Minta maaf. Marejjingi pagau sempajang. Iyanatu sabana sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Jangankan makkeda macarepa ati, watakkalewe bawang macarepa, de nakkelorengi agamata massempajakki. Makanya biasa engkalinga gurutta makkeda, "Iyakko lokono massempajang, pitte-pitte wajajutta meloe tapake." Iya garo barua gurutta nasattania. Engngerang-ngerang ero jaji makkeda, "Oh iya, iya wajajukku iyewe. Ditetti pusekku welliangngi. Hallala iye, mapaccing iya." Inatu tapake. Tapi ko tasedding-seddingi makkeda jajukku iyewe, puremi asapakenna sappo kuro, menre nomoro'na, nariang addui welliangngi wajaju, aja tapakei. Nasaba magai, hukumnya haram. Na yakko engka wassele anu harang ipake massempajang, minta maaf, de naterimai Puang Allah Ta'ala sempajatta. Nah, inilah makna mesti bersuci ketika mau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmana, ipaccingi atinna Nabitta, nasaba lo ipasiolo Puang kaminang mapaccingi. Yakko engka to mabbaju pute, tappa engka tedong, tedong carepa, yaregi saping, penno bungka, de nalemmu nyawa melewi siduppa, mabbiri-biringi idi, ipalabai jolo iyaro tedongnge, magai, de nasicocok pake appaccingi sibanu macarepae. Makkotoni tu Puang Allah Ta'ala, marejji siolo atanna narekko engkai macarepai ati. Olehnya itu, apa yang saya ingin sampaikan, lisu manaki paressai jama-jamatta. Ini hikmah. Magi jama-jamangnge, sininna jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Padangkang engka to, pabbalu engka to, guru engka to, pegawai engka to, ustaz engka to, sininna jama-jamangnge engka ijama, engka maneng lalenna tauwe majjaja sipa, dan itu merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paddare makkotoro, anutta moga tu ritala. Buana moga daretta tangalai tanre tabawai lo bolae, gangkanna yanri anu macarepa. Menjadilah hukumnya haram kita makan, macarepa atina sebab seringnya masuk barang haram, sehingga marejjiki mangolo Puang Allah Ta'ala. Paddere'e, de toga namaderri luppa-luppa iyaro pala'ta. Saya pernah selesai khutbah Jumat, puraka makkatobba Juma okko siddi attarungkuang, lapas. Turun dari mimbar, dua-dua mabbawa tania toi tarungku. Pengantara'e sibawa iya. Mappammula pabbang, protokol, toi tarungku maneng. Jamaah, toi tarungku maneng, nasaba okkoki masigi'na attarungkuangngi makkatobba. Puraka makkatobba, engka to mewaka majjama, naseng, "We, na ettana naseng turi saddattami wengkalinga, nappanna wita taunna." Makkediro kapang la beccu pale. Ko engkalingai saddanna maloppo manengka beccu taunna. Aga napodanga wettuero, na iya naseng makkukue tarungku tokka. Macoani, Pak, sudah kepala enam. Maka magini tarungkuki, naseng lau wunoi bali darekku. Pekko carana? Nasellobai pakkali pole monri. Manengka cicami naselloba, manengka matteru mate. Oke, mate mesa tu ko pakkali loppoi barang i tauwe. Magi tabai lekke'na, nasetturi lette'i palla'na. Te. Turi lette'i naseng palla'na. Jadi saya minta maaf. Cedde mitu cedde bawa. Tassijakka, jangan dianggap biasa. Sijakka, monri pi na siddi hetto, Pak. Sijakka na jolo. Nigi-nigi male tanana te sijakka, lettu tana pitullapi'e, ipaggeno-genongi matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya hati-hati. Ko sijakka iye, ko siddi hetto. Jadi matanrattu matu pangatanae. La sappo. Pangatana ko pale. Manengka tana muaggeno-geno. Biasa ko lino, we, ulaweng muaggeno-geno. Manengka makkukue tana naseng, allinna na tana yinna, we, yella biasa ulaweng. Hati-hati Bapak Biang, hati. Niga wedding nennangi koe, tania bang aleta tanennangi, wija-wijatta tanennangi, beneta tanennangi, lakkaitta tanennangi. Dunia ini sementara. Makanya anak-anak di pesantren selalu saya pesankan, "Nak, aja naiyala ko tania anutta." Apalah iya? Iya, Ustaz. Aga? Aja yalai ko tania anutta. Ero? Magampang mi. Nah, kita lanjut kembali, hadirin dirahmati Allah. Setelah itu, Bapak Biang hadir, purai paccingi ati, diisi iman. Iliseri teppe. Magi niliseri teppe, Bapak Biang hadir? Nasaba meloi ipaterimaiya parenta pole ku Puangnge. Satu. Magi niliseri teppe arona Nabitta? Supaya marommo natarima sininna nappitangnge Puang Allah Ta'ala, namo mani de natama akkaleng, neke weddingngi natarima sibawa teppe. Apa kapang namateppe tauwe, de namarejjing napagau parentana Puangnge. De namarejjing. Itulah sebabnya dalam Al-Quran, tungke-tungke engka melo parenta nonno, niga jolo yobbi, to mateppe'e jolo yobbi. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah. Niga yobbi makkajuma, to mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Niga yobbi mappuasa, to mateppe'e tomi. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Niga yobbi massikkiri, to mateppe'e tomi. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Niga isuro majjenne nappa massempajang, to mateppe'e tomi. Masih banyak orang-orang beriman selalu dipanggil. Kapan nangka parentana Puangnge menonno, yang pertama dipanggil adalah orang yang beriman. Magi na to mateppe'e jolo yobbi ko korangnge. Setiap engka parenta mena panonno Puang Allah Ta'ala, to mateppe'e jo yobbi. Makkeda jawabanna, iyanatu to mateppe'na Puangnge, degaga parentana Puangnge marejjing napagau. Degaga. Idi maneng ke hadere okkoe. Yakingnga makkeda Anda datang di sini karena iman. Engka mato bali bolata lebbireng monre maddomeng, makkandang. Engka bali bolata lebbireng monre manontong, na lebbireng monre maccule-cule biasa, mappidio ge dan sebagainya. Tapi kita, isalai maneng iyewe, jama-jamatta e, jama-jama linota isalai, assibuketta isalai, bali bolata isalai, keluargata isalai. Kenapa? Iman yang panggil ke sini sehingga mudah dilakukan, Bapak Biang hadir. Inilah sehingga Nabitta eliseri jolo atinna nasibawai teppe, sarekkoammeng ini akan mudah diterima, insya Allah. Selanjutnya, Bapak yang hadir, setelah itu terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Terjadi pada malam hari. Kenapa bukan siang hari, Bu? Magi na mesti wenni, magi na tania esso? Ini ujian iman. Bennengngi essoi, dena nakkutanangngi tauwe apa nitamo. Te? Melo mettoi pancaji Puang Allah Ta'ala ujian okko atanna, niga tepperi nabikku yewe, niga de. Maka diperjalankanlah pada malam hari. Makanya dikatakan Isra, Isra sara berjalan di malam hari secara horizontal dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terjadi pada malam hari. Magi na wenni mancaji ujiangngi. Niga melo tepperi atakku, niga de. Sehingga Bapak Ibu yang hadir, siapa yang menyaksikan Bapak Ibu yang hadir? Tidak ada yang menyaksikan. Selanjutnya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan perjalanan kurang lebih 1500 kilo ditempuh dengan sangat cepat. Iyako 1500 kilo wettuero, iyako manguntai tauwe, 40 essona wedding nola. Mallaleng, jokka. Iyako idi okkoe kurang lebbi 200 Makassar, kita bisa jalani sebanyak kira-kira lebih 3-4 jam. Nah, iya 1500 iye. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, depa nataddeke menre lo yase, 380 kilo. Hanya bumi dengan bulan, belum pi terhitung bumi dengan langit pertama. Nappai linoe sibawa ulengnge, 380 kilo. Na depa bajang ya kokko di ulengnge. Siaga pale jarakna, Ustaz? Lino lettu langit pertama. Dega missengngi lettu makkukue. Na iyaro nalawi Nabitta, yase'na pairo. Langit ketujuh, bahkan di atasnya itu ada dikatakan Sidratil Muntaha. Magi pa nawedding kejadian, "Inna rabbaka fa'alul lima yurid." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala napakajajiangngi anu napueloe ri atanna. De'ga wedding de' nakejadian. Nah, selanjutnya, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Biasa engka makkutana makkeda, "Magi na tenna matterru banni menre, Ustaz? Magi senalosi mala awalang? Magi nalo jolo okko Masjidil Aqsa di Palestina? Olo okkoni ro matterru menre." Bennengngi de' nalokkoro, de' gaga mancaji pakkutana. Contoh, bennengngi okko Masjidil Haram matterru, nappa lisu maccurita, makkeda, "He umma, ipallalengnga wennie dari Masjidil Haram ila Sidratil Muntaha." Takkajenna tauwe. Meloi millau pembuktian, de' gaga nisseng makkutanang. Makanya ipalaloi jolo okko Masjidil Aqsa. Iyana Masjidil Aqsa e, nasaba makkeda Nabitta, "Ipallalengnga wennie, wennie olao, wenni to ulisu." Makkedani pakkampongnge, "Kegeki pole?" Makkeda, "Poleka Masjidil Haram lo Masjidil Aqsa." Okkoniro penduduk e wettuero makkutanani tentang Masjidil Aqsa. Makkeda, "Ko panessa poleki, curitang manenni maga koro Masjidil Aqsa." Nasaba engka koro jamaah, engka tau okkoro biasa datang di Masjidil Aqsa. Iyanaro makkutana, bennengngi matterru bammi menre, de'ga nakkutana tauwe. Aga me nakkutana, na de'pa gato pole yase. Jadi ipalalo jolo lokkoro, nappa menre yase, iyana mancaji pakkutana. Pada ya seumpamanya Bapak Ibu yang hadir. Itu. Kalau seumpamanya saya ke sini, saya ke sini, kutanaki, "Kenroki pole, Ustaz?" "Poleka ko." "Masigi aga tapole?" Wedding uteppu. Itu. Nasaba engka iyaro pura urampewe ro, weddingngi nakkutana tauwe. Nasaba iyaro gagaero weddingngi nakkutana tauwe nasaba engka tau pole koro. Iyanatu sabana Bapak Ibu yang hadir, wettunna napuda pada makkutana tauwe, engka sebahagian mateppe, sebahagian ragu, sebahagian justru kafir. Hadirin yang dirahmati Allah. Iya. Selanjutnya, hadirin wal hadirat jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati Allah. Setelah itu terjadilah perjalanan dari Mesir ke Masjid Aqsa, terus sampai di atas. Langsung ni intinna melo ipodakki. Nasaba itu ko sempajang melo icurita, iye penting iye. Nasaba wangga iya mega mopa kasi siselletta massempajang, yang penting purai. Engka toro massempajang, mattongeng-tongeng metto massempajang. Engka to massempajang sekedar menggugurkan kewajiban. Engka toro massempajang kasi makko mani batena melo pakanjaki, tapi paddissengengnge madodong, agai pagau, pekko carana. Sehingga hampir setiap kali pembahasan Isra wal Mi'raj, millau tulungnga, aja lalo tamangingngi mengkalingai curitanna sempajangnge. Ya. Sekarang, iyanahe melo ipatarimaiyangngi ale malebbi'na Nabitta sempajangnge. Dan mudah-mudahan idi maneng ke hadere, insya Allah, tajama maneng mua, ekka lima sesso siwenni. De to tu namanutu kemungkinan, Bu, engka tollo mammiraje, najama maneng to sempajangnge. Apa maderri to engka wita, narapi i napagau i. Iya ko pole mammiraja na depa napura massempajang issa na matokko-tokko nase mennipeng apa sih? Itu. Apa biasa engka wita, depa nassempajang issa tauwe, makanja meni langka lagandi. Detto wakka, dari nassempajang wakki tau remmi. Ko lisuni matu matekko, nonroi cakkaruddu. Liwu-liwu jolo, nasa jolo matu pi. Gangkanna liwu-liwu riolo na televisi. De nametta cakkaruddu. Gangkanna matinro. Iteddu, iteddu, nasa aja naji mateddu ko makkuro cakkarudduki. Laba sempajang issai. Sehingga Bapak Ibu yang hadir, iyanatu saba'na de napaja ya patu-patu kesempajangnge. Nah, sekarang, iyatu to massempajangnge sebenarnya maega barakka. Iyatu to massempajangnge termasuk tau malampe pemikiranna. Tania tau mamonco pemikiranna itu tu passempajangnge, tau malampe pemikiranna itu passempajangnge. Apa nanawai makkeda, akkamma mate ka baja sengadi ko de wassempajang magana. Apa itu to de nassempajang, monco'mi pemikiranna. Nasa, wita topi awitai. Nah. Kan nasami lino bawa yonroi. Jadi koi pangajari, imiro jawabanna sa wita topi awitai, mita to atu. Tapi itu passempajangnge, magi nassempajang te nasaba teppe, inaro teppe e kalolai ro pemikirangnge gangkanna mappikkiri lampe, de je nacocok ditu massempajang. Niga missengngi bae sangadi mateki. Netu podangngi sare'na wenni makkeda, sebenarnya ko iya, aja mo na maladde tapikkiriki amateangnge, Bu. Aja mo. Magi wakkeda aja mo maladde tapikkiriki amateangnge, nasaba ko mate mega moto murusuki. Iyami ko mate paccappurekki, taddampengika, dega murusuki. Makanya jangan minta mati di terakhir. Makkeda gurutta, de nagacco cilaka to mate paccappurengnge. Nomoro siddi, dega murusui. Apa cappuni tauwe? Yang kedua, dega millau doangengngi. Jaji rogi loppo itu, jadi tabbuluna mega mopa tau. Idi mani. Loki ga mate matu ko lisuki, apa ya depa? Mega tau melo cemmeki, mega melo walungi, mega mantaraki, mega liwuki, mega millau doangki, mega massempajangki. Makanya saya bilang, aja mo tasaraiwi amateatta. Aga pale perlu maladde sarai, monrinna amateangnge. Tapahanni? Lengngi mate, lengngi monrinna. Mala urampe tu makkedaka itu amateangnge sebenarnya cinampa mi te mate. Taccinampa mi te mate, Pak. Niga mate tette 7, ilemma tette 1, enneng mi janna mate tau itu. Iya ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 10, arua sera 10, 3 jammi itu te mate. De na metta. Nasaba ko purani tette 7 ta mate, nappaki pura loro ibawaki lo kuburu'e, tette 1 lemmaki, madde manenni pallemmae, kita dihidupkan kembali oleh Allah. Berarti saudara mati hanya 6 jam. Summa kuntu amwatan fa ahyakum. Sama sekarang ini kita hidup semua. De na metta matu, summa yumitukum. Iya mana ilawi matu? Ingerang ya, summa yumitukum. Melo ko mate. Iyana jama-jamangnge de gaga lesse-lesserenna. Jadi musti yaggurui. Iyana jama-jamangnge de gaga lesse-lesserenna, mo pekko jagona tauwe, mo mega duina, mo matanre pangka'na, mo maloppo taunna, mo penno tatto. Mate. Pole ka rumah sakit, nakebbi ka anggotana sai. Wasengngi de na malasa pattatto, daku. Aja makkeda malasa, mate. Narapi wettunna sojoki. Tegaga. Engka mopa ga tau taruntu makkukue, Pak, 150 taung umuru'na, tajellokanna, okko Singkang. Degaga. Kenapa? Ini berlaku secara umum. To sukkuru koe rapi 100. To sukkuru maraja, jangankan 100, Pak. 70 mo. Weh, luar biasa. Apalagi ko 80-na seperti ambo saya itu, umurnya sudah 83. De nanullei cauni. 20 tahun yang lalu saya SMA tamat Aliyah, iya ko bangku sikoli, 20, nakalepe mi makkue. Papa bulu bangkung. Iya makkukkuewe, alena mani kalepe ko mettettong. Magai, narapi wettunna. Iya ko de tacau, mateki. Tettekki mate. Sehingga musti yagguruiwi jama-jamangnge. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Pura maneng niga magguru mate, Bu? Ko depa taggurui matu. Aja taliwu ko de tapura tajjenne. Aja taliwu ko de tapura millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Aja taliwu ko de tapura massikkiri, aja tatinro sebelumna to massikkiri. La ilaha illallah. Inilah belajar mati. Iya ko engka tau turi malai sara bacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, de naseddingi tappa matinro. Matu ko melo mate we ye tau we, namo de gaga tuntungi Puang Allah Ta'ala, tuntungi amateangenna. Na de narisseng matu pa amateangetta e, de toga to mate ri ale-ale. De toga na to kecelakaan, to buat diga mitaki na to mate, de gaga patuntung. Makanya belajar memang sekarang. Iya makanja, namo diga mitaki. Mengki Puang Allah Ta'ala nasaba mabiasaki baca la ilaha illallah, belajar di saat mau tidur. Jadi itu sebenarnya passempajangnge tau malampe pemikiranna. Jadi ero perlu iya nawa-nawai makkukue Bapak Ibu yang hadir, tania amateangnge perlu maladde isarai. Aja na musarai bolata ko mateki na mega tau kikere'i. Lollo bene. Kede bola loppo. Katoli benena. Nappaki madang, nakikiri'ni tauwe. Jadi makkeda kasi pe mapodakki aja mo tasare amateatta, iya perlu maladde tasare makkukkuewe, monrinna amateangnge. Pekko care saraiwi, kehe masigitta he. Lammuga nyawata mide turi makkue. Jadi nigi-nigi melo sare alena monrinna amateanna, sarei masigi e, bolana Puang Allah Ta'ala. Saya yakin, aja kamma turi bolata tapaloppoi, tapaloppoi, tapaballoi, tapaballoi, de tale sara bolana Puang Allah Ta'ala. Hati-hati, iya bolae pena ijama, pena ipakanjaki, pena iballoi, pena macawe isala itu. Dega mata mateppe. Aja kamma na maloppo bolata ko lino. De napaja itambai, tambai, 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 iballoi, iballoi, iballoi. Pena macawe tokki tu mate. Apa iya ko 50 taung malopponi bolata, toppengesi loppoiwi, idi kurangi umuru'e, toppengesi tambaisi, umuru'ta idi panassoroi. Ka makkero. Jadi aja muta masela makkeda, aja napaloppoi bola ustaz ko makko itu. Pakanjaki berarti terrekengi bacaku. Makkeda itu bolae, pena iloppoi, pena macawe salai, apa pena iloppoi, pena munru umuru'e. Ka makkero. Iya wakkitaureng ko malopponi bolae, silalona makanja, silalona maballo ce'na, ternyata to mate, degaga bolata ko sarimunri, magai engkai masigi e de mualai sara bolana Puang Allah Ta'ala. Tapi insya Allah, iya ko passempajangi tauwe nalai sara alena. Tau mappikkiri malampe, banallahu, man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, ibangungettoi matu bola sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sekarang Bapak Ibu yang hadir, kita ini sekarang lagi membangun surga. Tabangungang itu suruga aleta makkukkuewe. Nigi-nigi lao bolana Puang Allah Ta'ala, nabangungi suruga alena. Nalai sara bolana Puang Allah Ta'ala, nabangungi suruga alena. Namo mani pabbereta, mungkin sisa semmeng, sisa seddi oto kerikil. Itu aja laloki nengka mappikkiri makalellaing, aja laloki nengka turi mannawa-nawa masalah, aja laloki nengka massesse kale, ragu, narekko engka tello millo-millo sumbang okko bolata untuk kepentinganna Puang Allah Ta'ala. Aja. Weddikki makkeda sukkuru kappo ko iya mopa yonreng millau sumbangan engka wedding wabbereang. Magana habikenne iya nallo cenga-cenga millongi dalle aleku. Tapi sukkuruka engka panitiana masigi'e. Tebbuareng itu kepentingan suruga aleta sebenarnya. Bukan untuk siapa-siapa, untuk kita. Magana bikinni nallupaiki tauwe, mabbangun masigi tauwe nallupaiki, mabbangun laleng te nallupaiki, melo bangun te pesantren nallupaiki. Wedding jaji Puang Allah Ta'ala nammarengngi laleng tauwe nallupaiki, padahinya degaga bangunatta untuk kepentingan agamana Puang Allah Ta'ala. Ini saya minta maaf. Iyako masigi aja taragu, Bapak yang hadir. Nabitta wettunna lettu okko seddi onroang, Bapak yang hadir, dibangunlah Masjid Quba. Masjid yang pertama. Iyaro Masjid Quba, menurut siddi riwayat narampe gurutta yewe, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, makkeda wettunna melo ibangung ero masigi e, mega tantangan. Rapa'i sellengnge makkeda to melo tu peletakang batu pertama baja. We, rapa' toi kapere'e. Naseng melo itu mabbangung masigi La Muhammad baja, lao ko pada maddempe. Rempeki ro Muhammad aja nabbangung masigi. Nekia Nabitta pura rapa', pura to rapa' kapere'e, engkai Jibril, Muhammad, baja tu ko dicau'i, engkai tu kapere'e melo maddempe. Makkeda Nabitta napodangi Jibril, taroni barakka tu. Apa yang terjadi? Napodangi sahaba'na Nabitta makkeda, iyako maddempai kapere'e baja, addempe tokki. Jadi mattengngangngi Nabitta peletakang batu pertama untuk membangun masjid, maddempa kapere'e. Maddempa to sellengnge. Gangkanna puruni kapere'e maddempe. Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah, genne'ni pake mabbangung masigi." Paddempe'na iyaro kapere'e napake mabbangung. Paddempe'na sellengnge napake mabbangung. nalanjui curitanna gurutta gangkana makkeda naseng siddi riwaya, wettunna nanaseng matu iyawe paddempae pada engka namate. Paddempa kapere'e engka namate, paddempa selleng engka mate. Ini yang menjadi persoalan. Wettunna naiadili iye maddempaewe pole kapere'e, makkeda pajagana suruga, "Esa suruga iye tauwe he." Makkedai malaika'na pajagana neraka, "He, magi nengka?" Nakkeda, "Engka batunna napake Nabitta mabbangung masigi." Makkedai pajagana neraka, "De natarima sumbanganna taniae selleng." Jadi pekkoni pale, nasellai pitabbammi matu amala'na na de nanyameng-nyamengi. Jadi iya tu ko engka tau mabbere aga-aga, na tania selleng, Bapak Ibu yang hadir, nitabammi matu appalanna, de nanyameng-nyamengi. Mamo selleng ko de na ikhlas lillahi ta'ala, taniana karena Puang Allah Ta'ala, ipitabbammi sempajanna, nasaba taniana karena Puang Allah Ta'ala, ipitangngi sumbanganna, nasaba tania karena Puang Allah Ta'ala, tidak dinikmati. Sakalinna engka pajagana suruga, aga mita sisellengngi maddempae, makkedani mettoni pajagana suruga, "Iya tauwewe, de nagala lalenna, de natama suruga." Makkeda pajagana neraka, "Magi nengka?" Naseng, "Engka batunna ciddi napake Nabitta mabbangung masigi." Ini Islam. Sehingga Bapak Ibu yang hadir, selleng engkae mabbangung masigi, jaminan suruga yarengngi ko Puang Allah Ta'ala. Siddimi batu, dua batu, naddempereng tama, makkeda malaika'e, "Ise suruga iye." Maga paro narekko tassiddi oto yaddempereng kessi. Siddi oto semmeng, harganya berapa, Bu? Kalau 60 semen sekarang yang 50 kilo, tona sa 60 na sebbu. Iya ko 10 sa, ko 100 sa, 6 juta tu, de tu pernah kena 10 juta. Ko idi tu penghasilatta 1 juta per hari, subhanallah, tingerrangi bolata matu seri munri pae. Aja kamma tu ri lino, lino, lino bawangi. Ipakanjaki, de wacciangi tapakanjaki bolata, de. De to wacciangi tapaloppoi, wakkitauremmi iyako bolata tala sara, de tala sara bolana Puangnge. Mateki matu, siattaung yunre manyameng-nyamengi bolata, Pak. 70 taung yulle manyameng-nyamengi. Itu. Mallantai tiga, iyana 80-na, taniana idi. Anakta na makkeda, "Mbo, aja na monro ko lantai tiga, mawatang menreki parellu lisu, yawani monro." Iya ko 80-na to pada ambo'ku, to mello rekreasi, to mello jokka-jokka. Mbo, maga tu nasawe aja na mubawa ka, nak, laoni, laoni. Iya mitu melo muressai. Te. To melli coto, manontong mi. Ternyata depa to mate, megani pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, de nanikmati. Nappai 70 taung umuru'e, isalaini bembe'e. Isalaini dagingnge. Eta? Megani sapa? Isali. Mangoto, dena tolo jokka, okko mani bolae, magai, narapi wettunna, nappaki matoa iye, depa to mate. Magai nako to mate? Ditinggalkan, bisa saja menjadi harta warisan bagi anaknya yang ditinggalkan, bisa juga menjadi persoalan besar harta yang kita tinggalkan. Tapi ya ko meloki amang, saya tidak melarang memperluas rumahnya, silakan. Iya, Bu, turi manniaka ko engka dalle ko meka paloppoi bolaku, tapi iya latoi sara bolata seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Akkitaki, iya ko engka tau mate, mobil yang mewah ditinggalkan, rumah yang besar, oh, de gaga, dena nappaddada salai bolana. Wettutta mitu tuo, mappaddada-dadaki. Ko mateni tauwe, dena to mappaddada, apa magi, dena gaga kekuatan. Kita sudah meninggal dunia. Mobilnya pun De nanolai wettunna mate, apa mega to mamparangngi. Wettunna mate, makkeda keluargana, "Oto Alphardna mupakeangngi kasi loki buru." Nappa itu siangngesso napake namate we, makkeda benena, "Wih, kasi aja lalo. Taroi bangkala ko ambulas mo." Jadi aga pulangi? Ambulas. Engka oto de nayola. Sekalinna laba inangngero, engka manengngi sahaba'na takkappo, aga naseng, "Apakah mayat sudah dikuburkan?" Ternyata nama pun sudah menghilang, jabatan sudah tidak ada kalau orang sudah meninggal dunia. Degaga, dena nakkeda tauwe, "Engka mopi ga Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad?" Dena. Makkeda mani tauwe, "Engka mopi maya'e ndi, ke labe'ni." Lah. Telo? Labe'ni maya'e, Pak. Kalau kita meninggal. Dan ingat, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih yang hadir. Inilah salah satu hikmah Isra Mirajae, perjalananna Nabitta, laipitangngi siaga eganna ancaman-ancaman dalam neraka. Bukan Nabi dimasukkan dalam neraka, ipacellengngi, ipitangngi keadaanna neraka, supaya nacuritangngi umma'e makkukkuewe, naengkai malai sara alena, "He, ingerrangngi waramparammu, passu laloi sekke'na. Sininna tuli mabballewe, arengngerrakko engka iye ite keadaanna Isra Mirajae, tau de nassempajang akkitako." Iye maneng naipitangngi ale malebbi'na Nabitta, supaya menjadi pembelajaran daripada umatnya sampai sekarang ini. Ini hikmah Isra Miraj, Pak. Makanya tasselenga iya ko engka to rajin mammiraja, de nalai sara sekke'na waramparanna. Lebbi pa tasselekku narekko engka tau rajin mammiraja, na de natingkatkangngi sempajanna. Tonriolo sempajang lima wettu, iye taungnge tuli massempajang lima wettu moi, neke de natamba-tambai sempajang-sempajang, padahal de napaja rampe sempajangnge, sempajangnge, sempajangnge setiap kali Isra wal Mi'raj. Iya. Ya. Selanjutnya yang terakhir mungkin ini yang saya sampaikan. Makkeda itu tonangnge to massempajangnge tau malampe pemikiranna. Nananawai alena, nasarai alena, pekkoni ko mate ka baja sangadie. Makanya saya bilang tadi, iyaro parellu maladde isarai, tania amateangnge, tapi munrinna amateangnge tasarai. Iyako mate ka baja sangadie, Puang, kenro mukka tataro. Okko mukka ga suruga, tania toga onrong manrasa-rasai tataro ka, Puang. Iyako tulleni pikkiriki nangnge bacaku, pa insya Allah engkana tu motivasi melo mappedeceng. Engkana motivasi mettambai sempajangnge, engkana motivasi melo malai sara masigi'na Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Ya. Yang selanjutnya, iyatu to passempajangnge tau matanre sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Nanigi-nigi tau mega sukkuru'na, mega suju'na. Iyako igilingi, iyatu to mega suju'na, to matanre sukkuru'na. Iya to matanre sukkuru'na, mega dalle'na, de nawedding de. Iyako abbicara sukkuruki, engka ga lalenna de to sukkuru idi tolinoe. We, de ga lalenna de to sukkuru, Pak. Pabberena Puang Allah Ta'ala sitappa toppo iyaro pabberena Puang esso wenni de nakenna pettu. Aga nasukkuruta ri Puang Allah Ta'ala, attarima kasitta. Biasaki mita asu. Iyako engka bali bolata punna asu, taperhatikangngi asunna. Makkatennimi katoang massu ponggawana liwe' riona. Padahal buku bale, nenne carepa, nanre wari, liwe' riona. Mappapi-papi ikko'na. Pura ipanre, de nasalai babangnge, siapa tahu ada pencuri datang. Maladde najagai bolana punggawana, maladde najagai punggawana, magai attarima kasi'na ko punggawana luar biasa, padahal nanre wari, nenne caccokeng, buku bale ipanreangngi, tapi terima kasihnya pada tuannya luar biasa. Palisu gare lokko idi. Kegangka bateta matterima kasih ko Puang Allah Ta'ala. Iye badde tulle mangkai he, pakkitae he. Wanggai makkeda iye tu pajokka-jokka ki tu pakkitatta, Pak. Iye tu pajokka-jokka ki, iye. Iye. Melo maneng irita kakae. Maccurita mi tau kada, "Undi Makkah, berubah si keadaangnge, maka ballona sawe upakkuto pale jokka." Aga ero? Iye. Kajokka-jokka ki. Kenapa? Bisa menikmati ciptaan Allah. Depa nerekengi. Tanaiye ilalanna ero marengkalingae. Ya ballo-ballo mi he. Deka mata-mata pa makkeda ballo-ballo e, tatappa mui ko lisuki. Tanaiye berfungsi, ballo mi he. Iyaro berfungsi e matanre angke'na marengkalingae. Depa ni curita disingetta, iyo ko to malasa, Pak, Bu, laoki rumah sakit. Jokka-jokkaki lo rumah sakit, mitaki tauwe. Engka to tassiuleng ko rumah sakit, tadduampuleng ko rumah sakit, caui rumah sakit, palisu lo bolana, de nametta maladde, palisi memang. Turi bola mi na rumah sakit, mo nalaui. Engka to tau bawa biang hadir, turi liwu kasi bawang, sampai cau lekke'na poncinna ulunna bella-bella nataro liwu, nataro lasa. Idi e, alhamdulillah. Aga na terima kasih ta e Puang. Meka lisu matterima kasih matu, meka tetto ri tengnga bennie moto mattahajju Puang. Sebagai tanda terima kasih saya, pengabdian saya kepadamu ya Allah. Ini penting. Inatu yampengi, iya ko Nabitta 50 sempajang mele paterimangnge biasa. Ternyata yang terjadi hanya lima kali. Apakah bisa mendapatkan 50 kali ini? Bisa. Itulah sebabnya banyak sholat sunat. Tarekeng-rekeng ni kere. Iya ko tulle rekeng sempajang sunnah, ko tulle jamai sempajang duha. Dua, empat, enam, delapan. Mengka to makkeda 12. Engka to makkeda kaminang mega arua. Duha ero? Marejji gai jama? Dena marejji, Pak, Bu. Guru, selesai mengajar, jam istirahat, setengah jam. Dena kena setengah jam tajama arua rekanna. Pegawai, istirahatki, aja na muaggeng. Mata muala wijini massempajang duha. Itu millau petunjuk ku Puang Allah Ta'ala, aja na to korupsi. Itu, iya ko Puang Allah Ta'ala tu maringi petunjuk, mo sipali-pali pemikiran ko makkeda Puang de aja, aja, ini perlu ya. Coba. Pabbalu, insya Allah. Iya pole ko de tasempa idi massempajang duha ri pasa, sappa toni ro wettu de napasa, tapi apalagi ko engka pabbalutta, jago ko semua, muka sholat duha. Aga iye, Pak, e? Untuk mengejar 50 kali dalam sehari semalam duha. Narapi matu puloro, ada sholat sunnah tahiyatul masjid, ada sholat sunnah sebelum duhur, sesudah duhur. Narapi si asara, tahiyatul masjid, sebelum asar, sesudah asar, tidak ada. Engka to maderri we liwa ladde kasi, mo pura asara mi tu massempajang sunna. De nissengngi. Sebelum mangaribi, pura mangaribi, sudah isya, sebelum isya. Insya Allah. Depa natama witri e, tahajud e, fa insya Allah bisa mendapatkan 50 kali ini. Belum pi dilipat kali berapa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, insya Allah, iya ko melo ikaji sempajangnge, inawa-nawai sempajangnge, sininna deceng yakkattai sebenarnya engka maneng itu nataro Puang Allah Ta'ala okko ise'na sempajangnge. Sehingga weddikka makkeda, iyatu to makanjai sempajanna, deni tete Puang Allah Ta'ala tu mappeddi-peddi. Insya Allah, iyatu to makanjai sempajanna, deni tete Puang Allah Ta'ala ko pabbalu, de napakosongi lisu. Iya ko paggalung, deni tete kosong galunna. Iya ko pegawai, deni tete kosong dalle'na. Sininna jama-jamang linota, iya ko pakanjaki sempajatta, yakingnga makkeda insya Allah deni teteki Puang Allah Ta'ala mallopa tuwo ri lebo'na tanae. Iko engka to mappeddi-peddi babiang hadir, siladde patuji-patuji dalle'na. Sure lisu paresse sempajanna, massempajang moga, ternyata de metto nassempajang. Pekko niko balik massempajangi, sure pakanjaki sempajanna. Inilah hikmah yang sempat saya sampaikan pada malam ini. Mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya mo bawang nangnge denre urampeangki e, Menjadi pembelajaran besar, bersihkan diri, sucikan hati dengan menghindari hal-hal yang haram, dosa-dosa, sehingga insya Allah iya ko mapaccing ati, marummuki tu siolo ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada-pada lomona Nabitta untuk siolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Fa insya Allah di lain waktu kita akan dipertemukan oleh Allah. Insya Allah tu siapparingerrangeng ri tengngana decengnge mancaji laleng asalamakeng lino akhirat insya Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.